Umad-ado iti umili iti pagilian nga agturturong iti balasiw taaw. Gapu iti napaerte nga proseso, sumagmamano kadagito iti undocumented. Banag saan daa maipaayan iti tulong manipod iti gobyerno. Iti agdama ikagkagumaan ti Department of Migrant Workers Cordillera ama iraman da iti database ti ahensya. Report manipod ka ni Gisrael Kate Lapizar. Adu dagiti umili iti pagilyan a mamati nga ad-adu ti oportunidad iti balasiw taaw. Ni Manong Azi, panggap na nga agturong iti balasiw taaw, iso ang nagturong iti Department of Migrant Workers Cordillera tapno maamuan dagiti kasapulan a dokumento. Mamati iso na adakkel a katulungan iti pamilyana no makabirok iti panggadan iti sabali a pagilyan. To be honest kasi wala akong natapos. Tapos dito mahirap yung mga in situ lang, ganun na pumasok mag-apply ng work, tapos mababa yung mga sahod. Gusto ko mag-abroad para makaipon ng malaki. Sigun iti ahensya, adu dagiti umili ti Cordillera nga agturturong iti balasiw taaw, ngem parikot da iti agdama dagiti OFWs nga undocumented wenno dagiti nagturong iti sabali a pagilyan, babaen iti illegal recruitment, trafficking, third country hiring kanda dumapay isu asaan da akaraman iti database ti ahensya. Awan met ti parikot da kadagiti OFWs nga dimalan iti legal a proseso. Kailangang gawan ng paraan ng gobyerno yung problemang to because we have to know exactly how many people need our services. Iti datos da, dumanon iti nasurok 35,000 ti documented OFWs iti 2024. Posible mat ang imato iti bilang da iti 2025 agingga iti agdama. Bayat ang mapatapat tamat anangat ngato ti bilang dagiti undocumented OFWs. Inlawlawag ti opisyal ang mabaling nga ag-apply iti regularization dagiti undocumented OFWs iti opisina ti DMW kan OWA tapno masukimat ti kontrata kan mairaman da iti database. Pag documented ang isang OFW, ibig sabihin tama ang papel. Malaki ang nagagawa yan sa mental health issue. Makikita mo yung mental stress ng mga taong walang papel. Because anytime, di ba, they could be deported. So, there is that fear na baka sila ay mahuli. Gisrael Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.